chàirdean, agus fàilte oirbh gu SpeakGaelic. Welcome to SpeakGaelic. Is mise Joy. My name's Joy. Is mise Joy, and I'm delighted to be here with a brand new series for everyone who wants to speak Gaelic. Tha mi air mo dhòigh. I'm delighted. Tha mi air mo dhòigh. That's your first Gaelic phrase, so keep watching as we'll hear it a few times. And I hope you'll be learning lots more like it. Now, if you've always fancied learning Gaelic but never quite got around to it, this is the series for you. And don't worry if you're a total beginner. I learned Gaelic, and if I can do it, so can you. With each programme, we'll learn a little bit more, and you'll find lots of helpful and useful materials, as well as information about classes you can join on our website and by downloading our podcasts on BBC Sounds. But don't worry, it won't all be hard work. Bidh spòrs againn. We'll have fun. Bidh spòrs againn. So, let's get started. Here's what we have for you in this first programme. How to greet people. Ciamar a tha sibh? We'll hit the water in the company of Scotland's favourite explorer, Calum MacLean. Ask someone what their name is. Dè an t-ainm a th' ort fhèin? And we'll meet learner Frances Knowles, who'll share with us how she first came to hear about Gaelic. By learning Gaelic, I can connect to my roots. There's a lot to look forward to, so I think it's time to speak Gaelic. A bheil sibh deiseil? Are you ready? A bheil sibh deiseil? Let's start. We'll begin with some phrases you can use every day of the week. To say good morning in Gaelic, it's madainn mhath. Good morning. Madainn mhath. And if it's afternoon, feasgar math. Good afternoon or good evening. Feasgar math. Madainn means morning, madainn, and feasgar means afternoon or evening. Feasgar. Madainn mhath and feasgar math. You'll have noticed that I said madainn mhath, but feasgar math. We'll find out why later on in the programme. Now, people often greet each other in Gaelic with the phrase, ciamar a tha thu? How are you? Ciamar a tha thu? To address more than one person, or if you want to be polite, say with someone who's older, you would say, ciamar a tha sibh? Ciamar a tha sibh? Ciamar a tha thu and ciamar a tha sibh? So if someone said, ciamar a tha thu, you could reply, tha mi gu math. I'm well. Tha mi gu math. Or as an alternative, tha mi gu dòigheil. I'm doing fine. Tha mi gu dòigheil. Tha mi gu math or tha mi gu dòigheil. You could also add tapadh leat. Thank you. Tapadh leat. Or again, to be polite, tapadh leibh. Tapadh leibh. Now, let's see how these phrases can be used in everyday conversation. Halò! Halò, madainn mhath! Madainn mhath, ciamar a tha thu? Tha mi gu math, tapadh leat. Ciamar a tha thu fhèin? Tha gu math, tapadh leat. Chì mi a-rithist thu, tìoraidh. Tìoraidh. Madainn mhath. Madainn mhath, ciamar a tha sibh? Tha mi gu math, tapadh leat, Emma. Ciamar a tha thu fhèin? Tha mi gu dòigheil, tapadh leibh. Ciamar a tha e? Tha i gu math, tapadh leibh. Nighean bheag mo charaid. Ò, tha i gu math. Tha. Tha. Tha i còir. Ò, feumaidh mi falbh. Mar sin leat. Tìoraidh. Let's go through a few of the phrases we heard there. We saw Emma meeting Mìcheal and greeting him with madainn mhath. Good morning. Madainn mhath. Which he responded to by asking her, ciamar a tha thu? How are you? Ciamar a tha thu? And Emma replied, tha mi gu math, tapadh leat. I'm well, thank you. Tha mi gu math, tapadh leat. Later on, we heard Emma greeting Seonaidh and using the more polite form. Ciamar a tha sibh? How are you? Ciamar a tha sibh? Which you would use when talking to an older person. When he asked her how she was, Emma replied with a slight variation on tha mi gu math, saying, tha mi gu dòigheil, tapadh leibh. I'm doing fine, or I'm in good form, thank you. Tha mi gu dòigheil, tapadh leibh. We also heard Seonaidh saying goodbye to her with mar sin leat. Goodbye. Mar sin leat. Let's listen to these phrases again, and you can watch all of the conversations in the series supported by bilingual transcriptions on our website. Halò! Halò, madainn mhath! Madainn mhath, ciamar a tha thu? Tha mi gu math, tapadh leat. Ciamar a tha thu fhèin? Tha gu math, tapadh leat. Chì mi a-rithist thu, tìoraidh. Tìoraidh. Madainn mhath. Madainn mhath, ciamar a tha sibh? Tha mi gu math, tapadh leat, Emma. Ciamar a tha thu fhèin? Tha mi gu dòigheil, tapadh leibh. Ciamar a tha e? Tha i gu math, tapadh leibh. Nighean bheag mo charaid. Ò, tha i gu math. Tha. Tha. Tha i còir. Ò, feumaidh mi falbh. Mar sin leat, tìoraidh. Now, as a Gaelic learner, there's nothing I enjoy more than meeting others to find out why they're learning, so I'm really looking forward to this next part of the programme. During the series, I'll be chatting to people from all walks of life to find out about some of the highs and hopefully not too many of the lows of being a Gaelic learner. Tha mi air mo dhòigh gur e Frances Knowles a tha còmhla rinn an-diugh. I'm delighted to welcome our first ever guest on SpeakGaelic, Frances Knowles. But before we start talking, let's find out a little about her and her family. Is mise Frances Knowles. I'm Frances Knowles. Tha mi a' fuireach ann an Càr Càin Tulaich. I've only just started learning Gaelic in the last year. My mum and dad are from Donegal. My mother, Niebla, used to speak Irish Gaelic to me as a child. When I heard my mum speak Gaelic to my daughter, my memory from my childhood opened up. I knew then it was time to grow with my daughter and my mum and to truly embrace the Gaelic, Gaelic, Celtic language. By learning Gaelic, I can connect to my roots. I've had many opportunities to travel, and I used to live in New York City, a city where you hear many languages. I'm fascinated by the way people communicate and have spent time learning different languages over the past 20 years. Learning some sign language also opened up a whole other world to me. Seo is mise Frances, and I'm BSL. Music is another form of communication, and I work in music management. Bidh mi a' sgrìobhadh òran. I wrote a song with my husband called Tha Sinn Còmhla, We Are One. Deiseil, Gaia? We wanted to make people aware that Gaelic is a living, breathing language. Tha Gàidhlig beò. Crying out loud, bi làidir, bi àlainn, bi còmhla, tha sinn còmhla. Gaia! Tha sinn còmhla. Tha sinn còmhla. Tha sinn còmhla. Tha sinn thalla. Uill, fàilte ort, Frances, gu SpeakGaelic. Ciamar a tha thu? Glè mhath. Math dha-rìribh. So, can you tell us a wee bit about your time spent in New York? Oh, wow, what an experience. I was there for some time, but, you know, like anything, when you go to a new place, there's a lot of magic happening. So when I got there, I decided I wanted to follow the roots of my theatre and my acting, but it ended up going to music, 'cause I bartended, and when I walked into the bar the first time and I seen the little stage, I said, "Oh, I could do a music night here." So that kind of escalated into this brilliant safe haven for musicians and artists to come and perform. So that was like the door opening for me to just to do the music thing, where I do music management now. So it's brilliant. But, you know, the Lower East Side is where I stayed and end up working in, and that's the place where people like Andy Warhol and Penny Arcade and Madonna and Lady Gaga would, they kind of generated their, you know, art. So me going there and discovering that was like, oh, wow. So New York was fun. Yeah. And do you think that also helped with your fascination with language? Of course. You're kidding me? You were working in a bar and your background was, there's a lot of Latin people and they're speaking Spanish, so you're picking up that. And then, of course, you know, like I'm using my hands now, it was the same thing. It was like this, it was this fascination with Italians using their hands to describe food, and it was like, wow, there's so many cultures and opportunities to learn more, to communicate with people. So yeah, definitely. And what was it that prompted you to learn sign language? Well, sign language, I think, goes back to when I was a child, and you know how you used to do charades? And then when you meet people, like when I was travelling, and you meet people and they didn't understand you, but they were trying to explain it with their hand, you know, "I think I'm eating." Yeah. It was like, "Oh, this is cool. This is another language." And in New York City, I had met people who came to the bar who were actually not able to hear, so you had to speak to them, you had to try and work out, did they want a drink, what was going on. So part of me was like, "I think I might go and take a few classes and see what happens." So that's kind of triggered it off. So obviously language is very important to you and your family. Does your daughter speak Gaelic? Yes, my daughter does. She started speaking from birth because my mother speaks Irish Gaelic, so she would speak to her constantly in that language. And then I found out there was Gaelic nursery groups that you could go pre-nursery and then school, and I was like, "Oh, this is brilliant. I never had that opportunity. Of course, this is my culture, this is what my family speak. Yes, there's Gaelic and there's Gaelic, but they're of the same, you know, identity." And I thought, "Brilliant, let's just do this," you know. So yeah, she prefers it. She prefers Gaelic. Oh, that can all go far. Oh, somebody will ask her something in English, "How old are you?" And she'll be like, "Cùig," you know, she'll just answer in Gaelic. So I'm just, like, so proud of her. She's brilliant. Oh, so special. And can you tell us, what is your favourite Gaelic word or phrase? It's so difficult to pick a favourite word or phrase, 'cause growing up, I have my ancestors speaking Gaelic and saying, "Oidhche mhath," and "Cad e mar a tha thu?", which is like, you know, good night and Ciamar a tha thu? Ciamar a tha thu? But I write the song, which is in the video, "We Are One." There's a part in it where I say, "I like it like that." And it was something that we were tangling back and forth, me and my partner. And I said, "Oh, I think that in Gaelic is 'is toil leam mar sin.' Eh? Eh? Do you think so?" So it was that kind of "Is toil leam mar sin e?" So it's a kind of ongoing joke with us. It's like, "Is toil leam mar sin e? Is toil leam mar sin?" You know, so it's more a play around words, 'cause Gaelic for me is the music of it and teaching. I'm learning through music with my daughter, so I make up songs, putting phrases together, hence the song coming together. So that's my way of learning and having fun with it. Oh, that is beautiful. Agus tapadh leibh gu mòr. Thank you so much for coming to talk to us, and good luck with your Gaelic learning journey. And we will meet another inspirational Gaelic learner in our next programme, but now it's time to enjoy another of SpeakGaelic's regular features. In each programme, we'll be out and about, exploring some of our beautiful country and finding out a few of its best kept secrets. And who better to have as our guide than all-round Scotland and outdoor enthusiast Calum MacIlleathain, Calum MacLean. Let's join Calum to find out what he's up to, and I can honestly say that he's in his element. I really like water, and there's so many different words for it. There's loch, lake, muir, linn, tarn, bay, estuary, inlet. I could go on and on. But there is one more, the beautiful, glorious Linne, firth, linne. And this is the Linne Chròmbaidh, the Cromarty Firth. A firth is a narrow inlet of water, and this one separates Easter Ross over there and the Black Isle, where I'm standing. The Gaelic for harbour is cala, harbour, and Linne Chròmbaidh is one of the deepest and most sheltered natural harbours in the UK. And since the late 20th century, it's offered shelter to these huge structures. The Crann-ola, the oil rig, Crann-ola. Now, they don't actually drill for oil here. That happens way out in the North Sea. But it's so domhainn, deep, domhainn, that rigs are towed here for repairs. In this firth, the two mighty giants of the sea collide. On the one hand, we have the oil rigs, and on the other, the leumadair-mara, the dolphin. Leumadair-mara. This is their territory. But I'm not gonna see one standing on shore. No, I brought my wetsuit. Nah, no chance. My feet won't touch the bottom. No, I'm gonna take a bàta, a boat, bàta. Sarah Pern runs tours on the Linne and knows the rigs and the dolphins. Okay, Sarah, so here in the Cromarty Firth, what kind of wildlife could we expect to see? Oh, we're lucky here to see a variety of wildlife, mainly the most famous bottlenose dolphins. There's a resident colony here. There's also harbour porpoise. This is quite a good area for porpoise here. Sometimes harbour seal, grey seal. And we get a variety of whales as well visiting, occasional visitors. Most common, probably the minke whale. But we've seen everything from humpbacks, pilot whales, fin whale as well over the years. As well as the animals, you've got these big rigs here. That doesn't annoy the animals, doesn't bother them? Well, they seem to have coexisted for many years together, and certainly some of them, I would say, almost attract wildlife. We visit this rig behind us here, the TLP, on our trips. We see a variety of seabirds on it, eider ducks. We sometimes see seals hauling out on it. I've seen peregrine use it as well, so maybe slightly unusual, but they do have their uses. The two headlands at the entrance of the firth are known as the Sutors, Tuath agus Deas, north and south, Tuath agus Deas. And for centuries, sailors would use the Sutors as a guide into the cala. Being on a bàta on the water is almost as good as being in it. The Linne Chròmbaidh is home not only to the Crann-ola, but also to the leumadair-mara. And they've been in the area a lot longer than these guys. Here, I've just realised I never gave you all the Gaelic words for the bodies of water. So there's cuan, muir, caol, caolas, lòn, what? I'm not boring you, am I? Tapadh leat, a Chaluim. Thank you, Calum. Tapadh leat. And dare I take Calum's side and say that there can never be enough Gaelic words for water, or for anything else for that matter. We'll be joining Calum on his travels in each of our programmes, and thanks to his efforts, we now know that bàta is a boat, linne is firth, and domhainn is deep. Domhainn. And if you want to catch up with more of Calum's unique take on Gaelic, you can do that on our social media platforms. Now, are you ready to speak some more Gaelic? A bheil sibh deiseil? Are you ready? A bheil sibh deiseil? We're going to continue with things you might say to someone when you first meet them. If you don't know each other, you'll probably want to find out their name. And to do this, you would ask, Dè an t-ainm a th' ort? What's your name? Dè an t-ainm a th' ort? Or, to be polite, we use oirbh. So it would be, Dè an t-ainm a th' oirbh? Dè an t-ainm a th' oirbh? And to answer, Is mise. My name is, followed by your own name. Is mise Joy Dunlop. I'm Joy Dunlop. Is mise Joy Dunlop. Another distinctive element of Gaelic is that male and female Scottish surnames take different forms. Many start with mac, meaning son of. However, Gaelic female surnames take the prefix NicH, which means daughter of. NicH. Mac and NicH. So, someone called Calum MacLeod in English would be Calum MacLeòid in Gaelic. Calum MacLeòid. Whilst Eilidh MacLeod would be Eilidh NicLeòid. Eilidh NicLeòid. Now let's see if you can recognise any of the phrases or the Gaelic names in this next conversation. Halò! Feasgar math. Is mise Anndra, Anndra MacLeòid. Feasgar math. Is mise Alice, Alice NicThòmais. Ciamar a tha thu, Alice? Tha mi gu math, tapadh leat. Ciamar a tha thu fhèin? Tha mi gu math, mòran taing. Halò, feasgar math. Dè an t-ainm a th' ort? Ò. Feasgar math. Is mise Anndra. Dè an t-ainm a th' ort fhèin? Halò, feasgar math, Anndra. Is mise Seumas, Seumas Caimbeul. Halò, a Sheumais. Ciamar a tha thu? Chan eil dona, tapadh leat. Feasgar math. Dè an t-ainm a th' ort? Halò, Anndra. Is mise Catrìona, Catrìona Gonzalez. Ciamar a tha thu, a Chatrìona? Tha mi gu math, tapadh leat. Tha mi toilichte a bhith seo. Halò, Alice, halò, a Chatrìona, halò, a Sheumais. Ciamar a tha sibh? Did you recognise some of the phrases we heard there? Alice greeted everyone saying, "Feasgar math." Good afternoon. Feasgar math. And continued to give her name. Is mise Alice NicThòmais. I'm Alice Thompson. Is mise Alice NicThòmais. Anndra responded by saying, "Ciamar a tha thu, Alice?" How are you, Alice? Ciamar a tha thu, Alice? And she replied, "Tha mi gu math, tapadh leat." I'm well, thank you. Tha mi gu math, tapadh leat. Later on, Anndra asked Seumas, "Dè an t-ainm a th' ort?" What's your name? Dè an t-ainm a th' ort? And Seumas eventually answered, "Is mise Seumas Caimbeul." I'm Seumas Campbell. Is mise Seumas Caimbeul. Let's listen again to that conversation, and remember, you can watch all of the conversations in this series, supported by bilingual transcriptions, on our website. Halò! Feasgar math. Is mise Anndra, Anndra MacLeòid. Feasgar math. Is mise Alice, Alice NicThòmais. Ciamar a tha thu, Alice? Tha mi gu math, tapadh leat. Ciamar a tha thu fhèin? Tha mi gu math, mòran taing. Halò, feasgar math. Dè an t-ainm a th' ort? Ò. Feasgar math. Is mise Anndra. Dè an t-ainm a th' ort fhèin? Halò, feasgar math, Anndra. Is mise Seumas, Seumas Caimbeul. Halò, a Sheumais. Ciamar a tha thu? Chan eil dona, tapadh leat. Feasgar math. Dè an t-ainm a th' ort? Halò, Anndra. Is mise Catrìona, Catrìona Gonzalez. Ciamar a tha thu, a Chatrìona? Tha mi gu math, tapadh leat. Tha mi toilichte a bhith seo. Halò, Alice, halò, a Chatrìona, halò, a Sheumais. We've heard the expressions feasgar math, good afternoon, and madainn mhath, good morning. Good in Gaelic is math, but we say madainn mhath. The change from math to mhath is called lenition, the softening of a consonant at the beginning of a word, and it's shown in writing by an H after the consonant. This lenition happens often, but in very definite circumstances. In madainn mhath, the softening of math to mhath tells us that the noun madainn is feminine. But feasgar is masculine, so the m sound of math is unchanged. Feasgar math, but madainn mhath. Just like French, Spanish or Italian, nouns in Gaelic are either masculine or feminine. And as you learn more of them, you'll need to try and remember what gender they are. But you'll quickly get the hang of it, and we'll be giving you some useful pointers that'll have you speaking Gaelic in no time at all. Now let's take a quick look at some of what we've covered today. Madainn mhath. Good morning. Madainn mhath. And if it's afternoon or evening, feasgar math. Feasgar math. To ask someone how they are, ciamar a tha thu? How are you? Ciamar a tha thu? And to be polite, ciamar a tha sibh? Ciamar a tha sibh? To reply to that question, you would say, tha mi gu math, tapadh leat. I'm well, thank you. Tha mi gu math, tapadh leat. Or the more formal, tapadh leibh. Tha mi gu math, tapadh leibh. To ask someone what their name is, it's dè an t-ainm a th' ort? What's your name? Dè an t-ainm a th' ort? And finally, to tell someone what your name is, it's is mise. Is mise. Uill, a chàirdean, sin agaibh a' chiad phrògram san t-sreath. That's the first programme in this series of SpeakGaelic. Sin a' chiad phrògram san t-sreath. Remember, you'll find lots of supporting materials on our website, as well as information about language classes you can join. You can also watch all of the programmes in the series on BBC iPlayer and download our podcasts from BBC Sounds. I'll be back with more Gaelic phrases for you in the next episode, but before I go, I have just one final phrase. Mar sin leibh. Goodbye. Mar sin leibh.